Nɛr malä ruɔ̱n waŋ kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ kɛ thaak ni kɔn tin gööl wëë kä Nuer.tv family gua̱thni diaal kɔn ca ba thi̱n gua̱th ɛn wäär kä kɛ nɛy diaal kɔn ba jɔwdä ba jɛ liŋ thi̱n. Ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 15 kä pay ɛn bɛ däk päthni ɣän nyaadun kä nyimɔlun Mɛr Yaŋ Dɔɔpal ni bɛ raar ɛn täämɛ kɛ jɛn bɛ yɛ nöŋ lärä kɛ thok nɛn ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lärä nhiam ɛn gɔrɛ wä bä lar kɔn ɛ wä luaŋä kɔ bia ti̱ti̱ bia kɛ cia tɛkɛ ti tɔ̱ ti gɔrɛ bä nyuak kɛ yɛ ɛ la wä jɛn ŋäc yɛn ɛ gɔaa wä la ba raar kɛ cäŋ kä ŋuan kɛnɛ cäŋ kä kɛɛl kä juɔk lakin mi tɛkɛ mi ci ben mi la emergency la gɔrɛ jɛ bi na bikɛ bä raar luaŋä kɔ bia ti̱ti̱ bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn. In go̱o̱p bikɛ tekɛ li̱eŋ kɛ tin diaal kɔn la rɔ̱diɛn ka plan ni tin kɔn lat kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ Salva Kiir Mayardit kä South Sudan. Yɛn ɛ diaal kɔn la ca bia tekɛ li̱eŋ kɛ plan ti kɔn ca nyɔk kɛ mi tuɔk kɛ kɛn. Lär nhiam min gɔr wä bä lar kɔn ɛ kui̱dɛ ni tëë kɔn ɛ cia liŋ kɛ rɛy ni tëë kɔn ɛ ci wä jɔw ca jɛ lar ɛ guan wä jɛn dee wec mi cɔal kɛ Uganda dee jɛ withdraw wec kä South Sudan ciɛ dee jɛ wec. Ala wä jɛn puɔ̱nydɛ ci nɛy tin kɔn cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ci agree ni dan kɛ nɛy tin cɔal kɛ ji̱ African Union kɛnɛ ji̱ IGAD ɛn wä jɛn dee wec ni kɛn tämɛ. Ini tet kɔ dee wec ni dee yɛ dan ɛ ci ben kɛ nhiam ɛn tämɛ ca dee dɔ̱diɛn ca nyɔk kɛ mi nööŋ kɛ jɛ pan kɛ thiaŋ. Mun ni ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ kecɛ kecɛ min tekɛ ko̱r ca nyɔk kɛ mi dee kɛ jɛ dee Uganda lärä mɛ wëë kä ni ti kɔn cɔal kɛ Jinubin diaal ɛn ɣöö mi guic yɛn ɛ la ɣöö dee Uganda ba wec ni jɛ. Dee Uganda thilɛ dee Uganda mi wec kɛ rɛy wec kä South Sudan ca rial kä kɛn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba riɛm ni jɛ ruacdan lat kɛ ji̱ African Union kɛnɛ IGAD jɛn cɛ kän ciɛ thuɔ̱k. Dee yɛn diaal guic ni ɣöö dɔ̱ŋ ba wec ni dee inan tekä Uganda, but ca lar ɣöö ca dee mi kuda̱rɛ ca nyɔk kɛ nööŋ. Ala ɣöö tämɛ jɛn puɔ̱nydɛ ca jɛ nööŋ dhɔr mi cɔal kɛ kecɛ kecɛ. A jɔw mɛ a wëë kä yɛn i̱ diaal kɔn te gua̱th tɔ̱tɔ̱, especially ni kɔn te kä border ni ɣöö yɛn bia jɛ ŋa̱c ɛ gua̱n ɣöö thilɛ dee mi wec kɛ kä ruacdan ɛ lar kɛ ka̱a̱cni. African Union kɛnɛ IGAD cɛ jɔw ɛn tämɛ ɣöö kɛn puɔ̱nykiɛn lar kɛn i̱ business kɛn i̱ te kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan mi la kɛn ɛ wä rɛy wec la wa lor i̱ nyinkiɛn. Tin kɔn ca contract ca tha̱a̱ny kɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ ji̱ wec kä South Sudan kɛ tekɛ ŋäc mi gua̱n ɣöö thilɛ dee Uganda mi wec kɛ bat ca dee ca rep kɛ dee mi kuda̱rɛ wä thiaŋ. Mun ni ɣöö wa ca kä deth kɛ helicopter kä ca kä la̱th piny gua̱a̱th mi nan kɛ wec ɛ mäth ben. And then cikɛ ben rɛy wec gua̱a̱thdiɛn an tekɛ thi̱n mi luni ɣöö jɛn mi nöŋ kɛ dee mi dɔ̱diɛn mi ɛn mi tekä border kän ɛ thuɔ̱k. Kä plandiɛn ca rial kä kɛn go̱r kɛn ɛ puc ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba jɔl kɛ mɛ ba jɛ thuuk kɛn nɛ mɛ wa te wur mi cɔal kɛ Bol Mel tɛkɛ te thi̱n. Ɛ jɛn in tha̱a̱ny dee yɛ mɔ nyɔk kɛn itin kɔn kualɛ cɔl ji̱ Uganda. Ruac yɛ ca ka̱ŋ na kɛn ciɛ ca na promise kɛ jɛ kɛn ɛ gat Museveni cɛ ɣɔɔ luany ɛ jɔw mɛ wek kɛn i̱ diaal kɔn te rɛy wec gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ ɣöö dee Uganda jɛn puɔ̱nydɛ ca woc ni jɛ jɛn ca nyɔn ni jɛ kɛ mi ca jɛ rɛp. Ruac ɛn dɔ̱ŋ diɛn wek kɛn itin kɔn in cɔal kɛ ji̱ IO te kɛɛl kɛ kuäär ni Mabiɛ. Ɛn ɣöö ca yɛ jäk kä drone kiɛn ti kɔn ca kä jäk kä yɛ pan bä kɛ thiaŋ. Anytime soon kɛn tekɛ kä plan kɛ ɣöö dee yɛ bä kɛn. Rial a rɔ̱dun kä kɛ ta̱a̱ nan tekɛ yɛ gua̱nan te yɛn thi̱n mi luɔ̱n ɣöö kɛn ka thi̱n ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɔwä mɛ a wëë kä ga̱r IO diaal kɔn te piny cieŋ. Plan diɛn ɛn tämɛ la ɣöö kɛn pua̱nykiɛn go̱r kɛ jɛ bikɛ loc bo̱k mëë dan ɛ ci ko̱r cɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛmɔ thiec ci bo̱kdun. Juɔcnidun mɛ cɛ rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn ɛ ɣöö tekɛ ko̱r kamnikiɛn kɛ rɔ̱diɛn ca lar ɛ ɣöö kɛn cikɛ loc maarä kɛ Bol Mel. Ciɛ ca mëë dan ɛ lat kɛ kɛ gua̱ndi̱t kɛ ɣöö gua̱ndi̱t ca wä thurɛt ɛ kɛn mëë dan kɛ duɔl yɛn da̱ŋ diɔ̱k ɛ dan ɛ cia liŋ ɛ nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ciɛ duɔl ɛ dan ɛ cia nɛn mɛ bekɛ jɛ gat Museveni kɛ ɣöö kɔn ben i̱ ba i̱ dee rɛy wei. And then mëë dan ɛ ciɛ guic ci duɔ̱ɔ̱r cɛ buɔ̱m mëë cɛ ben duɔl ɛ ca bä duɔl ɛ kɛn kɛ Bol Mel ca gua̱ndi̱t ca jiɔk kɛn ɛ ɣöö. A i̱ dhɛ bi ruac yɛ dan ɛ canɛ lat in ɣöö jɛn ɛ banɛ lɛl ɛ ɣöö bi Bol Mel bɛ wä kuäärä ciɛ. Kɔn bakɛ continue kɛ ko̱r mi luni ɣöö ka̱n respond ɛ dan ɛ ci gua̱ndi̱t ci respond kɛ jɛ ka̱n ɛ nyɔk kɛ mi luɔc kɛ jɛ kɔn. Ruac ɛmɛ ɛn tämɛ jɛ nan ci kulɛ jɔɔc ɛn tämɛ kɛ kɛn plan tɛ kɔn ɛ ca dul kɛ ɣöö mi rep kɛ dee kä Uganda. Kä lar kɛ jɛ ɣöö jɛn ci African Union na jɛ ɣöö ba dee ba jɛ woc ciɛ ba woc kä South Sudan kä wakä mi rep kɛn jɛ wi̱c mi nɛ jɛn. Jɛn wec ɛ dan ɛ ci kuäär cɛ respond kɛ jɛ ruac ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Nɛy tin kɔn te kɛɛl kɛ kuäär ni Mabiɛ ca lar ɣöö anytime soon dee yɛ bä kɛn ɛ la ɣöö jɛn plan yɛn lat kɛ kɛn ɛn tämɛ. Drone tɛ kɔn ɛ cia liŋ ɣöö ca nöŋ ɛ gaat tɛ kɔn ɛ cok training tɛ ca naŋ wi̱i̱ni ti gööl mɛ luni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn go̱rkɛ jɛ ba kä ɣɔn kɛ yɛ ci duundun cɛ rɔɔdɛ nyɔk. Anytime soon la ɣöö mi cäŋ wɛ wä kän rɛy cɛ bi kän rɛy ni da̱r rɔɔdɛ ca yɛ bäkɛ kɛn gua̱nan tekɛ thi̱n a plan mi ca rial kä ɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ move ɛmɔ ja thi̱n. A ruac ɛmɔ a wëë kä nɛy ti kɔn te rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö bikɛ tekɛ li̱eŋ ɣöö thilɛ dee Uganda mi wuɔc kɛ lakin ca increase ni dee again. Ca nɛy ti rɔ kɔ̱kiɛn ca kɛ nyɔk mi nööŋ kɛ rɛy wec in tɛm tɔ̱ rɛy thokdan ɛ ka thi̱n la ɣöö jɛn ca nyɔn kɛ nööŋ dee mi kuda̱rɛ cɛ cop pan kɛ thiaŋ. Kä kecɛ kec ji̱ gua̱th nan te border. Kamɛ nɛn tin kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan kɛnɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl ji̱ wec Uganda tin bo̱th kɛ gat Museveni. Ruac ɛmɛ ɛ jɔw kɛl kä tin diaal kɔn ben ŋa̱ raar ɛn walɛ. Ɛn ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci ruacni tɛ kɔn cikɛ kɔw ciek kɛ yiër mi ci lo̱ yiër. La ɣöö thil lɛ thar kä kɛn te diaal tɔ dämɛ thuk gat nyɛ wat i̱ cieŋ to̱n ni nɔr gua̱ndɔɔŋdan ni Salva Kiir Mayardit. Kɛn kɛn nɛ gua̱ndɔɔŋdɛ ni wur mi cɔal kɛ Museveni ciɛ kuäärä rɛwdɛ mi kuɛl ɛ guɔ̱ɔ̱rä, kuäärä di̱i̱t kuɛl ɛ guɔ̱ɔ̱rä jɛ. Tekɛ kɛ diɛliɛn mɛ lat kɛ kɛn ɛ kui̱ South Sudan ɛ go̱r kɛ jɛ ba South Sudan ba destroy ɛ kɛn. Ciɛ mi ciɛ jɛn puɔ̱nydɛ ba nyinkiɛn diaal kɔn lat kɛ kɛn ba jɔl ɛmɛ thuɔ̱k kɛ ruac ɛmɔ jɛn nanɛ ben ŋä min dɔ̱ŋdiɛn ci dee Salva Kiir Mayardit ca nɛy tin kɔn cɔal kɛ youth. Dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nasir ca kä nyɔk ɛmɛ ca kä attack ɛ kɛn this morning. Ala ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Burɛ Biec ni kui̱ yiëër ca na ca dɔ̱c mac ɛ kɛn. Dee Salva Kiir Mayardit cɛ yiër cɛ ŋuɔ̱n kui̱ bunyä. Kua̱n te gaat tekɛ thi̱n ca bam ni diaal in kɔn kulɛ te i̱ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä ca kä duay mac ɛn tämɛ te ruac thokdan kä rɛy köör kɛ kɛ. Kɛ nɛy ti kɔn te kä Burɛ Biec jiɔ nɛy diaal kɔn gɔ̱a̱r kɛ ruacni kɛn. Ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ca mak ni kɛ ka̱n kä mal lakin ca naath ca kä mak kɛn ca dee bo̱r ca mak ɛ dee Salva Kiir Mayardit. Mi te dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Burɛ Biec ca naath ca kä duay mac ɛ kɛn. Mi luni ɣöö ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ min ci gaat ɛ cu guic kɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ca yɛ go̱r ɛ ɣöö kɛn ɛ dee rɔ̱diɛn jakä ɣöö bakɛ päl näk. Ci kɛn ko̱r ɛmɔ ci kɛn ɛ tɛr ka rɛy ko̱r te ruac thokdan Burɛ Biec ja ko̱r kɛn i̱ ti kɔn cɔal kɛ dee Salva Kiir Mayardit. Kä ya wa ɣɔɔda mi jiɛc kä jɛn wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛ kui̱ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Gaza, ɛn dhɔr mi cɔal kɛ Gaza min wa jɛ thany. Go̱r kɛn jɛ gɔaa ɣöö dhɔr dee kɛ lan thi̱n ce̱tkɛ mɛ canɛ kɔn liŋ dee kɔ kɔr puɔ̱ny tëë kɔn ɛ ci wä jɔw. Ɛn ɣöö jɛn canɛ jɛ liŋ ɛn ɣöö tëë kɛ rumors ti jɔc ɛn ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nasir i̱ ca jɛ kɔa. Ɛ jɛ reason mi ciek kɛ ɣöö nɛ mɛn duay kɛ youth mac kɛ jɛ ɛ kɛn i̱ ti ti kɛ go̱r kɛ ɣöö kɛn lo̱k kɛn ɛ gɔaa ɣöö cɛ tekɛ miɛth miɛth ti ca liŋ. Kɛ ɣöö Gaza mi wee wä tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛ gua̱a̱m ba na ba la thi̱n ɛn mëëdiɛn i̱ ca lɛl ɛ kɛn ciɛ bethdiɛn i̱ ca lɛl ɛ kɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱th mi cɔal kɛ i̱ Nasir mi luni ɣöö jɛn ɛ jɛn ɛ nöŋ kɛ nöŋ riɛk ɛn ɛmɔ ɛ jɛn ɛ na̱k kɛn i̱ gaat Nasir. Kä jɛn ɛ tɛ̈r kɛn i̱ ko̱r nan ɛ ji̱ Nasir. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca mac ca yɔt ɛ kɛn kɛ gua̱a̱th rɔn waŋ nan tämɛ ka ko̱r kɛ caap tin kɔn i̱ cɔal kɛ caap Nasir. Kä Burɛ Biey lakin ca yɔn kä mac thilɛ dee in bo̱r mi ci jiɛɛn gua̱a̱th nan te thi̱n. Ɛ cɛ ben ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ dee in ca̱r ciɛ dee Salva Kiir Mayardit bɛ ba kap ko̱r. Duŋdɛ ɣöö puɔ̱nydɛ dee Salva Kiir Mayardit cɛ jiɛɛn ca muec kä ɣɔɔda Bol Mel ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tɔ̱tɔ̱ kui̱ yiëër tɔ̱. Kä Burɛ Biey yɔn kä mac. Kän dee bunyä kän ɛn riet kä thilɛ mɛ ca lar ɛn i̱ ti kɔn kualɛ cɔl i̱ buny kɛ ɣöö kui̱ ɛmɔ ɛ border. Mi tɛkɛ mi bɛ lar kä dɔ̱ŋ tɛkɛ mi bɛ lar kɛ jɔak. Kä mi ciɛ jɛn ɛnɔnɔ ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ji̱ South Sudan kä ko̱r kärɔ̱diɛn. Kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ youth ca kɛ duay mac ɛ dee lar dee South Sudan. Ruac ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi nɛy diaal tin kɔn in cɔal kɛ Junubin bikɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛ ruac ɛnan ca lɛl nɔmɔ kä jɛn plan wurɛ mi cɔal kɛ Bol Mel kä jɛn tekɛ reason liɛŋ jɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba ma biɛ ba yuan mac ɛ kɛn anytime soon. Ba ma biɛ ba yuan mac ɛ kɛn ɛ dee ɛmɔ nɔŋ kä Uganda mɔ. Kɛn ca rɔ̱diɛn nyɔk kɛ mat kɛ dee ɛnan kula dee Salva Kiir Mayardit. Mun ni ɣöö ci mal rɔ nyɔk kɛ loc thi̱n kɛ ɣöö kɛn go̱rkɛ jɛ ba ji̱ IO ba kɛ nääk kɛn. Kɛ ruac ɛnan lat kɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn guic kɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö min ca lät kä kumɛ min cɔal kɛ kumɛ IO. Ca nɛy tin kɔn in cɔal kɛ muɔdhɔbiin kiɛn diaal ca campaign kä kumɛ. Guic kɛn ɛ dɔ̱ŋ ɛ dee ko̱r dee tɛr kä kɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ IO ca kui̱ny ni jɛn i̱ wän. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛkɛ mɛ latkɛ. Duŋdɛ ɣöö kɛn la liɛp kɔn i̱ yɛ kä kɛn la wa defend rɔɔdiɛn kä mɛ latkɛ ɛn tämɛ jɛn ka kä plan ɛn ɣöö jɛn ca drone kiɛn ca kä jakä nhial. Ni kɛ gua̱a̱th wäärun ɛ ba kä mɛ nan cikɛ wä gua̱a̱th nan te gaarä thi̱n. Ɛn te ma biɛ tɛ thi̱n. Ɛ jɔw mɛ a wëë kä gaarä tin kɔn te piny kɛɛl kɛ ji̱ IO ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ wä tekɛ li̱eŋ gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n. Kä banɛ mɛ ba jɛ wä guɔ̱rä kɛn kɛ gua̱a̱thdiɛn. A jɛn nan a lar a yɛ mi ci kɔn yɛn nɛy ti naath tin kɔn la yɛn a go̱o̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɣöö dee Salva Kiir Mayardit ka kä plan ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba cam mi jiɛ ba nyɔk kɛ cam. Nɛ kɔn kä Kakuma refugee camp ca kä post ni pan na jɛ kɛ kuɔn nɛ tɔɔdɛ dan ɛ cia liŋ ɛn ɣöö tɛkɛ ran. Tɛkɛ number ti dee kam number 1 kɛnɛ number 2. Mi luni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ca kä post ɛ kumɛ Kenya. Kumɛ Kenya ca naath ca kä post tɛkɛ nɛy tin kɔn tin cɔal kɛ ji̱, nɛ kɔn cikɛ kap kɛ kuän. Kä kuän nani ca käp ɛ kɛn ɛ kɛn number tëë kɔn. Tha̱a̱ŋ nɛy ni kɔn diaal ŋot kɛ kɛ mi tekɛ baŋ amäni mi ce̱t kɛn tɛmɛ. Thilɛ ɣɔw nɛy ti ŋuan ti ci kap kɛ kuän ce̱tkɛ mëëdan ɛ cia ŋa̱c. Duŋdɛ ɣöö tɛkɛ plan mi a go̱o̱r na bä la̱r yɛ kä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Junubin. Ɛn ɣöö jɛn kumɛ Kenya tɛkɛ mi a lät ɛn lar ɛ jɛ te refugee tekɛ kɛ mäc kɛ ruac mi la kac kɛ go̱r kɛ ɣöö jɛn bɛ naath bɛ kɛ nä. Mëë cikɛ ben ɛ wa kɛn pa̱nykiɛn cikɛ ben kɛ mäckiɛn ca dee ni ca kä mäc kar biɛni ti ŋuan te ca kä cɔ̱n ɛ kɛn kɛ mäc ti nyin di̱t. Puath kɛ na kɛn ɛ ɣöö mi ji̱ number 1 ciɛ ji̱ number 2 ɛ math bi wä kap. Kɛ kuän ɛ la ɣöö kuän ɛ te kä Kakuma tämɛ jaa luɔcnɛ la ɣöö jɛn ɛ duun lieth kä nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ i̱ caap. In case mi tɛkɛ mi dee tuɔɔk yɛn nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la yɛn ɛ yɛ guur gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer.tv bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣöö kumɛ Kenya. Cɛ kän ɛ la ɣöö jɛn cɛ lɛɛl la gaŋ ni refugees. Jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ ni duɔ̱ɔ̱m ɛ bɛ näk ni nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Kakuma cɛ ben kɛ mäc ti nyin ŋuan. A wa ci nɛy tin kɔn ɛ te kä Kakuma 1, Kakuma 2, amäni Kakuma 4. Ji̱ Kakuma 4 wa ci ku thuɔ̱k kɛ kap, lakin ɛ jɛn kuän ɛ duŋ ti ni ca ŋun kɛ number tin tɔɔt kɔn ɛ ca lɛl ɛ kɛn kä nɛy ti ŋuan ɛ kɛn kä number kɛn kän kɛ ben. Duŋdɛ ɣöö mëëdan ɛ ci refugees mɛ ci kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛ ca kuän tɔɔt ɛmɔ ca bä käp kɛ ɣöö kuec kɛ mëëdan ɛ pen kuän ɣöö ba jɛ käp. Ɛ jɛn ɛ ci wä ben kɛ kumɛ Kenya raar kä cɛ ruac ɛmɔ cɛ lar ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɔɔc jɛn täämɛ. I̱ jɛn ɛ te refugees tekɛ kɛ mäc. Ɛ jɔw ma wëë kä yɛn diaal ɣöö nɔmɔ jɛn plan kä tin diaal kɔn lat kɛ kɛn go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱m ba dhiec ni gaat ɛ kɛn kɛ ɣöö bi gaat bi wä rɛy wec kä South Sudan ni kɔr plan mɛ la lät ɛ yɛ. Ɛn ɣöö ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö kɛn nɛy ti kɔn tekɛ kɛm ni bakɛ yi̱ŋ dhieec ciɛ kɛ gaat dhɔli ɛn ɣöö kɛn bikɛ bä wä rɛy köör nan lat kɛ kɛn Salva Kiir Mayardit kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛ ɣöö ci jur nɛn kɔ̱kiɛn ba jɛ a däk kɛn ɛ kɛ duny yio̱ni. Ɛn tämɛ jɛn tekɛ plan diaal ɛ tɔ̱ ti ciek ɛ kɛn rɔ bɛ jɛ lɔ̱ŋ kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Nuääri kɛ ɣöö communities ni kiɛn tekɛ kɛ different kɛ gööl ŋa̱ckɛ kɛ kɛn ce̱tkɛ mëëdan ɛ ca kɔn lar ɛ ɣöö cik community ja̱a̱n cɛ kɔn tekɛ meeting kɛ UN. Cua ruac mɔ cua kɔn lat ciö kulɛ ben kä Nuer zone ciɛ gua̱th diaal kɔn te Nuɛr tekɛ thi̱n. Ɛ jɛn nanɛ dee go̱r dee nyɔk kɛ mɛ lar yɛ yɛ kɛ min tuɔɔk kä Kakuma refugee camp ɛn ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔ̱a̱n ɣöö kumɛ Kenya tɛkɛ plan kɛ ti lätdɛ. Jɛ wän dɔ̱ŋ diɛn ɛ bä nyɔk kɛ mɛ lar ɛ nɛy ti kɔn tekä Ethiopia tɛkɛ nɛy ti ca duɔ̱ɔ̱r ca twisted ɛ kɛn pan. Ruac yɛ latdä kɛ kui̱ nɛn tin kɔn in cɔal kɛ i̱ Anyuak. Cikɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Anyuak ɛ dee gat Gaajaak tin kɔn in cɔal kɛ Gaajaak Kiir. Ɛn tin kɔn in ca rɔ diɛn, ca rɔ mat kɛɛl kɛ youth tin kɔn in te dhɔr mi cɔal kɛ kɛɛl kɛ jɛ kɛ Anyuak. But jɛn kɛ criminal i̱ Anyuak tin kɔn kulɛ te kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Kumɛ Salva Kiir Mayardit ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wä tɛk kɛ naath rɛy dhɔaaran ti te kɛɛl kɛ jɛ ti lät kɛ jɛ kɛɛl. Mi luɔ̱n ɣöö kɛn nɛy ti tɔ̱ tekɛ nɛɛkiɛn ti yuɔ̱th kɛ kɛn ɛ jɛ ruac ɛ dan ɛ latdä nɔmɔ. So cia wä naŋ dɔ̱ŋ dee community Gaajaak dee tekɛ mi di la̱th thi̱n cikɛ Gaajaak diaal, but tɛk kɛ Gaajaak ti luaath ce̱tkɛ min te kɔn kɛ nɛ kɔn diaal dho̱ri kɔn diaal. A ci ma dhɔr kɛɛl ɛnan te kɔn thi̱n kɔn nɛy ti naath. Ɛ jɔw mɛ a wëë kä yɛn diaal kööp bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛ ruac yɛ dan ɛ kuën ɛ yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ cuarɛ jɛ pär wëë ɣöö dee gaarɛ kɔn diɛ kä la lär ciɛ gaarɛ ɣac ɣöö ti te kɛɛl kɛ kuäär ni ma biɛ ɛn ɣöö kɛn ka kɛ riɛw mi a go̱r ɣöö bi ben kä kɛn na ja plan na ɛ kumɛ min cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kööp anɛ mɛ ba jɛ lɛl ruac ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ ba nöŋ yɛ kɛ cäŋ kä 14 kä pay ɛn ba däk päni cäŋ 15, sorry, cäŋ kä 15 kä pay ɛn ba däk päni. Ruɔ̱n 2025 bä ruɔ̱n ku ga̱a̱r a tämɛ kä ban lɛ jɛ kɛ thaw ni kɔn ti gööl te wee kɛ ben tɔ̱.